Jak Białorusin może kupić mieszkanie w Polsce? Cześć, to jest podcast zrobiony w Polsce i to nasza nowa rubryka o tym, co czasem niepokoi nas nawet bardziej niż polityka. Mieszkanie. Gdzie mieszkać? Ile to wszystko kosztuje? Czy realnie można wziąć kredyt? Które dzielnice Warszawy są najlepsze? O tym wszystkim będziemy rozmawiać, a pomagać nam to wszystko ogarnąć będzie Weronika, współzałożycielka agencji nieruchomości Pro Company. Ten odcinek jest nagrany w języku polskim, ale są napisy w języku białoruskim, rosyjskim i ukraińskim. Думаете про свою квартиру у Польщі? Агентство нерухомості Pro Company допоможе знайти і купити квартиру, а так само оформити іпотеку з повним супроводженням зділки по всій Польщі. Промокод «Зроблено» дає 10% знижки на риэлторські послуги. Weronika, przedstaw się. Kim jesteś, czym się zajmujesz? Cześć, ja się nazywam Weronika Bober, jestem w Polsce ponad 9 lat. Ja się przyprowadziłam tutaj z Białorusi na studia. Moje życie w Polsce się potoczyło w taki sposób, że skończyłam studia, później pracowałam w banku, a później zaczęłam łączyć swoje życie z nieruchomościami i robię to do tej pory. Dlaczego agencja nieruchomości? Wiesz co, to bardziej tak powiem, że przypadek niż wybór, bo ogólnie tak jak mówię, pracowałam wcześniej w banku i kiedy pracowałam w banku miałam znajomą, która była w trakcie poszukiwania mieszkań, w sensie mieszkania na zakup. No i ta znajoma przyszła do mnie i mówi: o Weronika, ja się zwróciłam do agencji nieruchomości i zaczęła mi opowiadać. I jak opowiadała mi o tym wszystkim, no to dla mnie to się zrobiło ciekawe i ona mi powiedziała: wiesz co Weronika, ty byś była idealnym pośrednikiem, naprawdę. Okay. Ty dobrze gadasz, umiesz zawsze znaleźć jakiś kontakt z osobą, też jakby w banku pracujesz, więc możesz to powiązać. Ona mi to powiedziała i ona akurat miała znajomą, która prowadziła agencję nieruchomości. I ona do mnie mówi, że Weronika, jak chcesz, to polecę ci tą znajomą, możesz do niej napisać i odezwać się w tej sprawie. Ja napisałam, odezwałam się, no i tak zaczęłam pracować, łączyć bank i nieruchomości. Pracowałam w agencji nieruchomości ponad 3 lata. I ty teraz pracujesz głównie z obcokrajowcami lub nie, lub z Polakami? Jak to się? Zgadza się. To znaczy, jeżeli chodzi o naszą pracę, to my pomagamy znaleźć nieruchomość w Warszawie, tak pod klucz można powiedzieć, czyli szukamy, sprawdzamy dokumenty, też negocjujemy warunki, ceny i tak dalej. I głównie naszymi klientami są cudzoziemcy, przeważnie Białorusini albo Ukraińcy też. Natomiast jeżeli chodzi o współpracę, to najczęściej wiadomo, że osoba, która sprzedaje to mieszkanie, to jest Polak. Więc wiadomo, że też komunikuje się i pracuje też z Polakami, banki, urzędy, notariusze, to wszystko oczywiście po polsku. Natomiast jeżeli chodzi o naszego głównego klienta, to cel jest taki, żeby bezpiecznie cudzoziemcom pomagać kupić mieszkanie w Polsce. Zanim przejdziemy do szczegółów, powiedz tak ogólnie, czy obcokrajowiec w ogóle może kupić mieszkanie w Polsce i czy nie ma z tym, nie wiem, jakichś trudności? Jak najbardziej może kupić, tylko wiesz co, to zależy. Czy kupuje za środki własne, czy kupuje na kredyt, tak? No bo jeżeli kupuje za środki własne, to tak naprawdę ten obcokrajowiec potrzebuje tylko i wyłącznie paszport. Paszport czy dowód osobisty. Jeżeli kupuje na kredyt, no to już zależy, możemy porozmawiać o tym w szczególności, jakby ja opowiem co i jak. Natomiast jakby za środki własne żadnego problemu oprócz paszportu. Kredyt już trudniejsza sprawa. A nie musisz w jakiś sposób zlegalizować te swoje środki własne? Nie, no to wiadomo, że musisz, wiesz, jak kupujesz okej. za środki własne, no to pewna sprawa, że ty musisz udowodnić, jak te środki jakby trafiły do Polski, czyli albo przelew, albo ewentualnie przez granicę, więc musisz udowodnić, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa jakby skąd te środki pochodzą, tak? Jakby jak zarobiłeś, w jaki sposób. Więc jak najbardziej to jest taka rzeczywista, jasna sprawa, tym bardziej, że jeżeli chodzi o transakcje na rynku w Polsce tutaj, no to jakby większość się odbywa przelewem tradycyjnym, czyli to nie jest tak, że z walizą pieniędzy przychodzisz, wywalasz na stół i mówisz, robimy to. Chociaż takie przypadki też się zdarzały wcześniej. Tak, jak się zaczęła wojna, to takie przypadki się zdarzały. Przychodziły tak osoby do notariusza, notariusze oczywiście z takimi oczami, jak ktoś przychodzi z walizą pieniędzy. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację teraz, no to przelew tradycyjny, natomiast jest taka opcja, jak ktoś ma środki własne, ale oczywiście w ciągu 5 lat ktoś to znaczy podatkowa może przyjść i sprawdzić, czy faktycznie te środki są legalne, czy zostały legalnie zarobione, mają legalne pochodzenie i czy legalnie zostały przeprowadzone do Polski. Ale też jakby taka sprawa, że wiesz, to jest taki długi temat, na pewno jakby wiesz, trzeba nagrać osobny filmik na ten temat, ale legalne środki to nie tylko takie, które są zarobione, tak? To są pożyczone, to są też darowizna, jak mama dla syna czy dla córki, więc to jak są środki legalne, to jak najbardziej można kupić i nie ma żadnych przeszkód. Okej. Też słyszałem, że jako obcokrajowiec nie mogę kupić ziemi w Polsce. Czy to prawda?
To prawda, to znaczy, to też warto o tym powiedzieć, że to nie jest tak, że nie możesz kupić tej ziemi. To jest tak, że masz ograniczenia pewne, tak? Osoby poza Unią Europejską nie mogą jakby kupić tej ziemi bez zezwolenia od ministerstwa. Czyli jeżeli jesteś z Białorusi, jeżeli to jest inna osoba spoza Unii, no to ona musi mieć zgodę od ministerstwa na nabycie takiej ziemi. I tu są jakby kilka takich przeszkód. Pierwsza przeszkoda to, że musisz mieć powiązania z Polską, żeby wnioskować o takie zezwolenie. To jest albo karta pobytu stałego, albo karta pobytu czasowego, czyli czasowy pobyt też wchodzi w grę jak najbardziej. Albo inne więzie typu mąż czy żona Polak czy Polka, albo ewentualnie też biznes, prowadzisz tutaj działalność swoją, więc musisz mieć takie więzie z Polską, żeby móc wnioskować o takie zezwolenie. Tylko wiesz, teraz są różne przypadki na rynku, jeżeli chodzi o sytuację, w zależności od tego, skąd osoba pochodzi, czy jest z Białorusi, czy jest z Rosji, czy jest z Ukrainy, więc jakby to wszystko mocno zależy. Ministerstwo patrzy na to, weryfikuje to, więc wnioskować możesz jak najbardziej, jeżeli masz podstawę i możesz dostać takie zezwolenie. Tylko wiesz co, jak kupujesz na przykład ziemię, no to jest jedna sprawa, ktoś tam może poczekać. Natomiast jak kupujesz dom, no to nie każdy sprzedawca będzie chciał czekać ten czas, ten okres, zanim dostaniesz to zezwolenie, bo to czasami trwa i rok czasu, więc tak, tak. Okej. A czy zdarza się tak, że jakiś właściciel lub właścicielka, Polak czy Polka, nie chce sprzedawać mieszkania obcokrajowcom? Jak zaczynałam swoją pracę w nieruchomościach, bo tak jak powiedziałam, ja wcześniej pracowałam w banku, miałam doświadczenie też kierować zespołem takim dużym i jak zaczęłam to łączyć z nieruchomościami, to akurat było tak z 4 lata temu, z 4-5 lat temu, jak zaczęłam to łączyć z nieruchomościami. Więc jak był, wiesz, taki duży przepływ tych osób z Ukrainy, z Białorusi, no to wtedy jeszcze nie każdy wiedział, jak z nimi pracować, tak? I wtedy ktoś mówił, a czy faktycznie ta osoba może dostać kredyt? A czy faktycznie może kupić? A czy faktycznie ma środki, ma wkład własny? Wiesz, takie obawy ze strony sprzedającego, czy to faktycznie jakby ta osoba będzie mogła zrealizować taki zakup. Natomiast teraz ci powiem nawet, wiesz, taką rzecz, że czasami jak przychodzę z klientami oglądać mieszkania, no to osoba, która to sprzedaje, mówi do mnie, wie pani co, pani jest już 3 z 5, kto właśnie albo po rosyjsku mówi, albo po ukraińsku, że jakby teraz nawet kupują, moim zdaniem, Białorusini i Ukraińcy więcej niż Polacy. Naprawdę mam takie odczucie rynku teraz, że większość transakcji jest przeprowadzona właśnie przez nas, przez cudzoziemców. No, tylko kwestia tego zezwolenia, tak? No bo zezwoleniem jest też taka ciekawostka, że nie tylko na ziemię trzeba mieć zgodę. Czasami na zwykłe mieszkanie, na 6. piętrze, nie wiem, dzielnica dowolna, też trzeba mieć zezwolenie od ministerstwa. Ale dlaczego? Bo to wygląda w taki sposób, że deweloper buduje na działce, kupił sobie działkę dużą i ta działka nie ma dostępu do drogi publicznej. On musi taką drogę wybudować do tej drogi publicznej. I w tej drodze każdy, kto kupuje mieszkanie, proporcjonalnie swojego udziału, czyli metrażu w tym mieszkaniu, dostaje udział w tej drodze. I o ten udział też trzeba wnioskować do ministerstwa, czyli takie głupie, no moim zdaniem mocno głupie, bo tak naprawdę ty tej drogi nie potrzebujesz, tak? W sensie, no przyjeżdżasz przez tą drogę, ale również możesz mieć służebność, czyli ta możliwość przyjazdu, po prostu możliwość korzystania. A nie, to jest udział, czyli to jest jakby kawałek ziemi, można powiedzieć, tej drogi i też musisz wnioskować, więc to wszystko trzeba sprawdzać w dokumentach i nawet zwykła taka kawalerka na Białęce, na 6. piętrze może niestety potrzebować zgody od ministerstwa, więc to taka bardzo, bardzo mocna uwaga, że cudzoziemiec poza Unią musi zwracać na to swoją uwagę. Więc idziemy w szczegóły i zaczniemy od dokumentów. Co musi mieć Białorusin, na przykład ja, żeby kupić mieszkanie? To w zależności, tak jak mówiłam, czy to kredyt, czy środki własne. Jeżeli środki własne, no to paszport wystarczy. No ale oczywiście w Warszawie moim zdaniem 80, może nawet więcej procent transakcji robi się za pomocą kredytu hipotecznego, no bo wiadomo, te mieszkania są drogie, no i osoby chcą się dokredytować, czyli chcą mieć możliwość wnioskować o kredyt, więc jeżeli chodzi o kredyt, to musisz mieć tak. Przede wszystkim albo kartę pobytu stałego, albo kartę pobytu czasowego, bo teraz w tym momencie Białorusin nie może dostać w żadnym banku kredyt, jeżeli nie ma karty albo
pobytu albo czasowego, albo stałego. Teraz Ukraińcy akurat mają możliwość dostać w Santanderze bez żadnej karty, czyli mając po prostu wizę, mogą tam dostać. Natomiast my, to znaczy Białorusini, nie mają takiej możliwości ze względu na to, że no nie mają po prostu, tak? Są pewne ograniczenia. Więc karta. Druga kwestia, zarobki oficjalne i chęć, żeby kupić, czyli oficjalne zarobki, karta pobytu albo stałego, albo czasowego. Nie może być tak, że ja, nie wiem, mieszkam na Białorusi, zadzwonię do ciebie i mówię, chcę mieszkanie w Polsce, jak mogę to kupić i żeby, nie wiem, Można. zdalnie. Jak najbardziej, można O, zdalnie. My okej. przeprowadzamy takie transakcje, Okej. można to zrobić zdalnie. Te procedury się różnią w zależności od kraju, bo u nas na Białorusi trzeba robić taki apostyl, czyli jakby iść i w Mińsku, czy tam zrobić taki apostyl, więc jak najbardziej można to zdalnie przeprowadzić, więc jak ktoś potrzebuje, to zapraszam jak najbardziej. Robimy takie transakcje, że ktoś jest na Białorusi albo w Ukrainie i zdalnie procesujemy to wszystko. Jak najbardziej jest taka opcja. A czy karta Polaka, jaka też popularna wśród Białorusinów, coś zmienia? Nie, karta Polaka w żaden sposób jakby nie ułatwia ten proces. Na początku były takie sytuacje, że dużo osób właśnie z Białorusi dzwoniło i się pytało, czy mam kartę Polaka, czy mogę dostać kredyt. Nie, ona nie ułatwia jakby w żaden sposób dostania takiego kredytu. No i z dokumentami wszystko jest jasne. A teraz pieniądze. Tak, najbardziej interesujące. Ile muszę wydać, żeby kupić sobie mieszkanie w Warszawie? Tak, mniej więcej. Wiesz co, to bardzo mocno zależy. Przede wszystkim od tego, ile będzie warte to mieszkanie. Ale minimum, co musisz mieć, to 10% wkładu własnego. To jest taki minimum podstawowy. No i plus koszty taki około transakcyjne, czyli notariusze, prowizja dla agenta, jeżeli będziesz miał agenta, wycena nieruchomości, czyli minimum 10% plus te koszty, o których teraz powiedziałam, no i oczywiście zdolność kredytową musisz mieć. A jaki rozmiar tych kosztów dodatkowych? Dodatkowych. No to tutaj tak, wszystko zależy też od tego, czy kupujesz na pierwotnym rynku, czy na rynku wtórnym. Jeżeli chodzi o rynek pierwotny, to my nie płacimy żadnego podatku przy zakupie, bo ten podatek VAT jest wliczony w cenę. Jeżeli chodzi o rynek wtórny, jeżeli to jest nasze kolejne mieszkanie, to płacimy 2% PCC od całej wartości. Tak, czyli jak mieszkanie kosztuje 1 000 000, to 20 000 po prostu. No bo są takie Nie podoba mi się to. Też mi to się nie podoba. Też mi to się nie podoba, ale wiesz co, w 2023 roku, może słyszałeś, był taki program Kredyt Bezpieczny 2%. Tak. No to wtedy wyszła też taka ustawa, że na pierwsze mieszkanie nie płaci się PCC, ten 2%, ale to musi być pierwsze mieszkanie na całym świecie. Czyli ty, siedząc u tak wychodzisz. Ja też, razem z tobą. Bo to takie, no trochę przykre, powiem ci Ale jak szczerze. to można sprawdzić? Wiesz co, z jednej strony nie można tego sprawdzić, zweryfikować, ale z drugiej strony no nie wiadomo, co będzie za 5 Okej. lat, tak? A ty u notariusza, jak kupujesz to mieszkanie, no to ty oświadczysz, że nigdy w życiu na całym świecie nie miałam mieszkania, nigdzie. Wiesz, o co chodzi. Więc jak dojdą do tego, no to będziesz musiał zapłacić ten podatek i plus jeszcze mandat do 75%, ale ogólnie tak, jeżeli chodzi też o tą ustawę, no to nawet tam, wiesz, kara się to, że w sensie możesz do więzienia pójść, jakby taka najmocniejsza forma, więc tak to wygląda. Czyli podatek, w zależności od tego, czy rynek pierwotny, czy rynek wtórny. Później tak, notariusze. Tutaj oni też mają mocno te stawki różne. My na przykład przyprowadzamy swoich klientów do naszego notariusza, który robi fajne zniżki dla naszego klienta, bo my zawsze przychodzimy do niego. Natomiast notariusze mają też swoje stawki od do, w zależności od ceny na mieszkanie, czyli jakby mogą też, tak powiem, wybierać sobie, więc na pewno na warszawskim rynku to na pewno będzie nie więcej niż 0,8% od mieszkania, Okej. jeżeli chodzi o cały proces tego zakupu. Umowa przedwstępna, umowa końcowa, bo 2 umowy można podpisywać u notariusza, jakby rezerwować najpierw to mieszkanie, a później jakby kupować, czyli taka już finalna umowa. Więc notariusz tak na warszawskim rynku maksymalnie no, w 1% na 100% się zmieścisz w taki sposób. Później tak, prowizja to też dla agenta. W zależności od tego, czy kupujesz sam, czy z agentem. Ale też taka sprawa, na którą trzeba zwrócić uwagę, warto zwrócić uwagę, to jest to, że warszawskie realia są takie, że pośrednicy sprzedają większość mieszkań, czyli to tak podobnie jak przy wynajmie, tak, że ktoś przychodzi, tak. a tam jest pośrednik. I wiesz, jeżeli chodzi o wynajem, to znaczy nie chcę wchodzić w szczegóły, ale moim zdaniem to czasami jest tak naprawdę za nic, a jeżeli chodzi o zakup, to tutaj naprawdę pośrednik
przyprowadza dużą jakby robotę nad tym wszystkim, tak? Negocjacje, sprawdzenie dokumentów. Naprawdę, czasami są takie przypadki, gdzie pośrednik może wynegocjować 100 tysięcy, 150 tysięcy. Ja też osobiście miałam takie przypadki. Tylko wiesz, jak osoba sama szuka mieszkania, czyli jak ktoś chce, no nie chce korzystać z pomocy pośrednika, ma na to jakby prawo i szuka samodzielnie, no to niestety dla tej osoby 80% rynku się sprzedaje właśnie przez pośredników, a w Polsce nie jest zabronione brać prowizję z obu stron. I to się okazuje, tutaj taka sytuacja się okazuje, że ta osoba raczej i tak będzie bronić interesy sprzedającego, bo sprzedający zamówił tą usługę, prawda? Więc negocjacje ceny, negocjacje warunków będzie robiła dla tej osoby, a ta osoba kupująca i tak zapłaci jakby, no bo pośrednik pobiera z obu stron. My ze swojej strony pobieramy tylko i wyłącznie prowizję od kupującego, kiedy robimy to, w sensie szukamy. Kredyt oczywiście to jest taka bezpłatna usługa naszej firmy, natomiast jak my pracujemy, to my pobieramy tylko i wyłącznie z jednej strony, bo nie ma możliwości bronić obie strony. Tak No samo. tak. Nie ma takiej szansy. To jak w sądzie. Tak? Ja jestem za tym, więc i ten ma rację. Jakby no niemożliwe moim zdaniem. Więc pośrednik, w zależności od tego, czy będzie, czy nie będzie, i rynek jest różny, naprawdę. Ktoś zaczyna od, nie wiem, 1,5%, a kończy się, nie wiem, 5%, nawet takie stawki są. Więc rynek jest bardzo różny i trzeba sobie to doliczyć, ale też oczywiście jest możliwość jakby kupić samodzielnie bez pośrednika. Druga kwestia, rynek pierwotny. Tam nie płacisz żadnej prowizji, nawet powiem Ci więcej, my mamy dużą bazę jakby deweloperów, gdzie klient do nas przychodzi, my przeprowadzamy cały komplet usług, cały, a klient nic nie płaci, bo deweloper opłaca to. Czyli jeżeli to jest rynek pierwotny, to tutaj też nic nie płacisz pośrednikowi. Jeżeli rynek wtórny, no to trzeba się przygotować na prowizję, ale też można znaleźć od osoby prywatnej jak najbardziej, nie ma żadnego problemu. No i takie koszty okołokredytowe, czyli na przykład wycenę nieruchomości. Bo jak kupujesz nieruchomość i będziesz ją kredytował, czyli bierzesz kredyt na taką nieruchomość, to bank musi ją wycenić. Czyli musi ktoś przyjść z banku, czy tam po prostu tak, rzeczoznawca i wycenić. Ale wiesz co, to też można jakby bank zrozumieć, bo wyobraź sobie taką sytuację. Kupujesz coś, co jest warte 1 000 000, Okej. a na samej sprawie to jest warte 500 tysięcy. Bank nie jest właścicielem twojej nieruchomości, ale on na niej się zabezpiecza, tak? Że jeżeli ty nie będziesz płacić, no to on sprzeda i odzyska te środki. No i jak kupisz coś, co jest warte 500 za 1 000 000, a on tego nie sprawdzi, no to później nawet nie odzyska tego ciała swojego kredytu. Więc ta wycena kosztuje tak w okolicach teraz 600 zł, więc to są takie koszty, które spotkają osobę, która chce kupić mieszkanie za pomocą kredytu hipotecznego. Czyli podsumuję, 10% minimum, jeżeli chodzi o wkład własny. Notariusz to jest obowiązkowa sprawa. To jest maksymalnie, tak no mówię, na warszawskim rynku do 0,8%. Pośrednik, jeżeli to jest rynek wtórny, ale można też kupić od osoby prywatnej, czyli tutaj będzie 0. Jeżeli deweloper, to tak jak mówię, też będzie 0. No i podatek, jeżeli kupujemy na rynku wtórnym i to jest nasze kolejne mieszkanie, no to 2%. Jeżeli to jest deweloper, no to ten podatek VAT jest wliczony w cenę i nie płacimy nic. Czyli reasumując, tak, minimum z 15% wartości mieszkania trzeba przygotować. A jeżeli chodzi o cenach mieszkań, na przykład, nie wiem, kawalerka na 2 osoby, młoda rodzina, gdzieś w Warszawie, ile to może kosztować? Wiesz co? Wiem, że to zależy, ale tak mniej więcej. Nie wiem, na przykład za 500 tysięcy można nie wchodzić na rynek, tak? Ja rozumiem. W Warszawie będzie ciężko, powiem Ci Okej. tak. Jeżeli chodzi o kawalerkę w Warszawie, no to 500 tysięcy, no Białolenka, na przykład Ursus już raczej nie, chociaż ja ostatnio miałam taką transakcję. Ciężko mi przypomnieć dokładną kwotę, ale jeżeli się nie mylę, około 530 tysięcy Ursus i taki nowy Ursus fajny, gdzie jest kolej miejska blisko i taki okej. Ursus Posag Siedmiu Panien, to jest taka dzielnica, znaczy Posag Siedmiu Panien to jest ulica i to jest taka dzielnica, która bardzo mocno się rozbudowuje, naprawdę bardzo mocno. I to jest taki nowy Ursus, taki wiesz, fajniejszy, że nie ma starszych bloków, to znaczy wiadomo kto co lubi, natomiast Ursus, no to 530 tysięcy i to była taka jakby kawalerka, ale w tej kawalerce wyodrębnili sypialnię, czyli okej.
zrobili taką malutką sypialnię, 29 metrów kwadratowych i garaż jeszcze wchodził w tą cenę, Wow. ale to po Ale to negocjacjach. luksus. To po negocjacjach, bo pierwotna cena była 570, Mhm. a kupiliśmy za Ale 530, super. czyli no, tak. Okej, a za milion na przykład? A z milionem to już masz fajniejszy Okej. wybór, to na pewno, ale to też zależy. Mhm. Bo na przykład jeżeli skupimy się na jakiejś bliskiej Woli, czyli prawie centrum, no to w tych granicach kupisz dwupokojowe, nieduże mieszkanie typu 40 parę metrów kwadratowych na Woli, tak? To znaczy to i nawet nie mówię teraz o rondzie Daszyńskiego, Mhm. czy tam, a trochę dalej, czy dalej. Natomiast tak, kupisz takie dwupokojowe, ale z milionem na przykład też możesz wyjść trochę za granicę Warszawy i kupić nawet dom czy szeregowiec. Dom to będzie trochę dalej, nie wiem, tak z 20-30 kilometrów, natomiast pod Warszawą możesz kupić szeregowiec. Szeregowiec to jest taki, wiesz, nie wiem czy kojarzysz, to jest taki ciąg domów. Townhouse. Townhouse. Szeregowiec, okej. Tak. Ten house. Tak, zgadza się. Więc możesz sobie pozwolić nawet na coś takiego w bliskim takim otoczeniu miasta, czyli to będzie dosyć blisko granicy Warszawy i będziesz miał dom, tak? Też będziesz miał własny ogródek, więc z milionem to już możesz trochę bardziej podziałać. Nie wiem, z miesiąc temu coś takiego wyszła nowa ustawa, która otwarła ceny mieszkań. Czy to coś zmieniło? Zgadza się, wyszła taka ustawa i jest strona, możemy później dołączyć tą stronę, gdzie każda osoba może wejść i po adresie sprawdzić naprawdę, za ile kupowało się, sprzedawało się w konkretnym bloku nawet, ale powiem Ci tak, ja oczywiście z ciekawości, jak tylko to weszło w życie, ja oczywiście już byłam na tej stronie, no i nie wszystkie transakcje tam są. Ja sprawdzałam swoje osobiste transakcje, wiesz o co chodzi, że ja pamiętam, prowadzę jakby dokumenty odnośnie każdej swojej transakcji i ja wchodziłam i sprawdzałam nie każda transakcja. Nie wiem od czego to zależy, czy system potrzebuje jeszcze chwili, żeby to przetrawić, wiesz o co chodzi, że oni po tak. kolei trochę będą. Natomiast ostatnio miałam taką sytuację, przedwczoraj. Kupujemy teraz z klientem na Woli mieszkanie i mieszkanie zostało zakupione przez dewelopera przez osobę prywatną u dewelopera w 2023 roku, czyli nie tak dawno. Więc wchodziłam sobie, sprawdzałam i już było to mieszkanie konkretne, więc ja wiedziałam, ile on na tym zarabia. Wiesz o co chodzi, że jakby Tak. ja miałam możliwości wtedy negocjować otwarcie, no bo ja wiedziałam, ile on z tego zarabia, ale też osoby, którzy kupują w taki sposób jakby mieszkanie, żeby zarobić, oni też mają określone żądania, za ile oni chcą to sprzedać. Wiesz o co mi chodzi. Natomiast tak, to pomaga przede wszystkim, żeby była większa przejrzystość tutaj tego wszystkiego. I też podam przykład swojej koleżanki, taki przykry moim zdaniem przykład, bo ona kupowała mieszkanie 2 lata temu na takiej bliskiej Woli, Aleja Solidarności, tam jest fajny budynek bardzo. I ona przyjechała z Białorusi, to jest moja koleżanka z Białorusi. Jeszcze wtedy ja ją nie poznałam jej, czyli wtedy ona przyjechała sama, no i miała środki, chciała zakupić nieruchomość. I to jest tak, że ona wtedy kupiła to mieszkanie, agent sprzedawał to mieszkanie, ona kupiła to za 29 tysięcy metr kwadratowy, weszła na tą stronę, gdzie są wszystkie dane, no i w tym samym miesiącu, co ona kupowała, też ludzie kupowali po 23 500. No, przykra sytuacja. Wiesz co, to jest taka, moim zdaniem, to ludzie powinni, którzy przyjeżdżają, świeżo są po przyprowadzce, no to muszą mocno uważać na takie rzeczy. Ogólnie, jak ktoś nawet planuje inwestycje za granicą, to zawsze trzeba szukać specjalisty z polecenia, czy znać dobrze rynek, no bo to jest taki dobry przykład, że no niestety nie poznała tego rynku, no i kupiła po prostu o ile? O 20% więcej niż faktycznie to mieszkanie było warte. I teraz jak już wykończyła to mieszkanie, czyli zrobiła tam fajny remont, ono nie jest warte tyle, ile tak naprawdę, wiesz, za ile kupiła to mieszkanie, a jeszcze dołożyła do remontu i tak dalej, więc taka przykra sytuacja i ta strona jak najbardziej może zapobiegać takim sytuacjom, czyli osoba może wejść i sprawdzić, za ile ostatnio sąsiad kupił tam mieszkanie, więc jak najbardziej przydatne, ja polecam z tego korzystać, naprawdę, to jest fajna rzecz i oczywiście przy negocjacjach też to można używać. Jaka w ogóle sytuacja na rynku? Wiesz co chodzi, że przyprowadziło dużo Białorusinów, Ukraińców. Jak to zmieniło rynek? Czy warto teraz kupować, czy poczekać? Wiesz, to zawsze takie... Ja Ci też powiem na swoim przykładzie, na przykład tak. Ja kupowałam swoje mieszkanie, kiedy wojna dopiero się zaczynała, czyli 4 lata temu i wszyscy dookoła mi mówili, Nie musisz kupować. to najgorszy moment.
Pomyśl w ogóle, co ty robisz, dziewczyno, naprawdę. Polacy, ja jeszcze wtedy z bankiem łączyłam nieruchomości i Polacy w pracy mówili do mnie: Weronika, ja metr kwadratowy kupowałam za 5 000, jakie 10 000? A wtedy metr kwadratowy tak przeciętnie kosztował 10 000. 4 lata temu, 4,5. Więc my kupowaliśmy na takim pograniczu Bemowo, Włochy i naprawdę 10 000, 9, nawet do 10 my kupiliśmy wtedy mieszkanie. No, a teraz te ceny są prawie dwukrotnie wyższe. Więc jakbym posłuchała kiedyś wtedy kogoś, no to ja bym mocno żałowała teraz, tak? Więc moim zdaniem tak, jeżeli chodzi o, odpowiadając na twoje zapytanie, jak się zmienił rynek? Rynek mocno się ale ogólnie, jeżeli my bierzemy statystyki z lat 2000 po dzień na dzień dzisiejszy, to średnio Warszawa to jest plus 10% co roku, średnio. Biorąc pod uwagę wykresy takie, wiesz, z 2000 roku, był spadek mocny po kryzysie takim światowym, czyli jak to się zaczęło w Ameryce i do Polski to przyszło, nie wiem, tak w 2011-2012 roku był spadek, ale później te ceny też znowu poszły do góry, więc ogólnie to jest tak średnio około 8-10%, jeżeli chodzi o wzrost tych cen. Odpowiadając na pytanie, czy to cudzoziemcy zrobili takie, wiesz, że mocno ten rynek... No nie, wcześniej też te ceny rosły, tylko wiadomo, jak właśnie był ten okres, jak się zaczęła wojna w 2022, później w 2023 jeszcze był ten kredyt 2%, co też mocno podgrzało ten rynek, naprawdę. I w tamtym roku, w 2023, wzrost był o 17-18%, czyli to jest dużo. 20% w ciągu roku to jest naprawdę dużo, więc później to było tak, że w 2024, to tak było z 8%, w 2025-2026 to jest bardziej taka stabilizacja, plus 2-3%, czyli bardziej takie stabilnie. Nie idą powiem Ci tak, jeżeli chodzi o dobre mieszkanie, fajne mieszkanie, to do tej pory to się rozchodzi w ciągu tygodnia. Serio o tym mówię, że tydzień i tego mieszkania już nie ma na rynku, jeżeli to jest fajna cena, jeżeli to są fajne warunki, więc moim zdaniem, biorąc jeszcze pod uwagę, że stopy procentowe teraz idą w dół, jakby spadają, no to jest dosyć taki spokojny moment, żeby kupować, żeby wybierać, żeby negocjować, żeby kupować. Natomiast mówię, jeżeli chodzi o fajne mieszkania, one się rozchodzą bardzo szybko. A teraz są większe i mniejsze dyskusje o demografii w Polsce, że co roku jakby będzie mniej ludzi i to wszystko, i że, nie wiem, mieszkania będą rozdawać jako cukierki. Co ty o tym myślisz? Wiesz co, ja w to nie wierzę. Ja będę pierwsza w kolejce. Napisz proszę. Okej. Jak jestem jakaś, to ja... Wszystko jest zapisane. Tak, ja poproszę, z 5 cukierków minimum. No nie, absolutnie o tym tak nie myślę, bo wiesz, też Warszawa takie centrum trochę Europy, tak? I ogólnie, centrum Europy, więc tutaj dużo osób przyjeżdżają, studiują poza Białorusinami, Ukraińcami, naprawdę. Więc nie sądzę, że to będzie w taki sposób. Może tak. Ja nie wierzę, że ja to uwidzę na własne oczy, że ja to zobaczę na własne oczy. Więc tak. Okej. Warszawa naprawdę takie centrum. A jaka dzielnica Warszawy z twojego doświadczenia najbardziej popularna wśród Białorusinów? Wiesz co? Powiem Ci tak, moim zdaniem każda dzielnica jest dobra pod swoim względem, tak? Któraś będzie dobra pod względem budżetowym, któraś będzie dobra z innej tam strony. Ale żeby tak wyodrębnić, to powiem Ci tak, Białorusini, moi klienci często lubią Wielanów, bo to jest takie, wiesz, miasto w mieście, taka prestiżowa lokalizacja i na przykład jak ktoś ma rodzinę, dzieci i nie potrzebuje częstego dojazdu do centrum, no to lubią wybierać Wilanów. Też Wola, Jana Kazimierza na przykład i Kasprzaka, dużo Białorusinów, Ukraińców też lubią tą dzielnicę i ja czasami jak jestem tam, to ja mam wrażenie, że ja nie jestem w Polsce. Naprawdę. Dużo różnych, wiesz, kawiarnie się otwierają przez Białorusinów, przez też Ukraińców i na przykład kultura, tak, jest albo na Mokotowie, albo na Woli jest taka kawiarnia, więc to też założyli Białorusini. I jeżeli chodzi o Jana Kazimierza Kasprzaka, naprawdę ja jak tam jestem, to mam wrażenie, że jestem w domu, że jestem na Białorusi. Więc jeżeli bym musiała tak wyodrębnić, no to tak, Wilanów i Wola Jana Kazimierza Kasprzaka. Думаєте про свою кватэру ў Польшчы? Агентство нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпотэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі.
warto kupować mieszkanie raczej na pierwotnym rynku lub od drugiego człowieka? Wiesz co, rynek teraz dyktuje takie warunki, że rynek wtórny jest bardziej korzystny niż rynek pierwotny. Zaraz ci opowiem dlaczego. Ja ogólnie, jak przychodzi do mnie klient, to ja wybieram indywidualną strategię dla tego klienta. Wiesz, on mi opowiada, jakie ma jakby oczekiwania i tak dalej, więc ja mam dużo przykładów i zaraz ci podam ostatnie z tych przykładów, że przychodzi do mnie pan, pracuje w branży IT, szuka dwupokojowego mieszkania z 40 metrów dla siebie i mówi tak, ja chcę albo Ochotę, albo Włochy, nie zależy mi mocno na dzielnicy, ale ta dzielnica mi odpowiada, bo blisko mam w razie czego do biura. Szukaliśmy i budżet tak miał, nie wiem, 700-750 tysięcy. Mieszkanie od tego samego dewelopera, które będzie gotowe w 2027, czyli jeszcze tam prawie za 2 lata, kosztowało więcej nam niż od tego samego dewelopera mieszkanie w budynku 2025 roku, czyli świeże, z remontem, po negocjacjach nam wyszło taniej. Nieduża różnica, natomiast remont gratis. Wyszło nam taniej. I nie musisz czekać. I nie musisz A czekać. dlaczego tak? Wiesz co, no bo osoba, która kupowała to mieszkanie w 2020, to znaczy to mieszkanie, ona go kupowała w 2022 czy 2023 roku. Czyli rezerwowała go na etapie budowy. Tak jak można teraz zarezerwować to w 2027, które będzie gotowe. Więc ona go rezerwowała znacznie w mniejszej kwocie. Tak? I no, wybudowała dom, teraz stoi, remont jest zrobiony, plany komuś się zmieniły. Tak? Wiesz, na przykład też miałam też przykład BEM-owo, mieszkanie 4-pokojowe przy metrze od dewelopera, które też będzie gotowe za rok, droższe niż kupiliśmy na rynku wtórnym, naprawdę wykończenie po prostu na najwyższym poziomie. Rodzina lekarzy zaproponowali im wyjazd do Ameryki, żeby się przyprowadzili. Oni potrzebowali dosyć pilnie sprzedać to mieszkanie, więc fajnie nam znegocjowali. Tam naprawdę chyba moja największa negocjacja, ponad 200 tysięcy, to wtedy było przy mieszkaniu. Znegocjowali nam i kupiliśmy to taniej niż od dewelopera. Więc to wszystko indywidualnie, tak? W sensie, że jeżeli chodzi o rynek pierwotny albo rynek wtórny, trzeba patrzeć, gdzie będzie dla klienta korzystniej, ale trzeba pamiętać też, że na rynku wtórnym, tak jak rozmawialiśmy z tobą, jest PCC, jeżeli to nasze nie pierwsze mieszkanie, a na rynku pierwotnym, na rynku deweloperskim w ogóle nie płacimy tego PCC, bo VAT jest zawsze wliczony w cenę, więc indywidualnie trzeba patrzeć, ale moim zdaniem rynek wtórny teraz wygrywa, bo można negocjować i wiesz, kiedy mówimy rynek wtórny, to czasami ktoś sobie wyobraża PRL, No że tak, coś jakieś tam takiego. starsze budynki, windy nie Babciny ma. remont. Tak, remont babci, dokładnie, to tak jest. Nie, ja zawsze klientom mówię w ten sposób, że nawet jeżeli szukamy dla siebie, dla życia, no to pamiętajcie, może być taki przypadek, że my to musimy sprzedać, że my będziemy musieli to sprzedać. Więc ja zawsze namawiam na nowsze budownictwo, bo moim zdaniem nowsze budownictwo to jest bardziej przyszłościowo, jeżeli chodzi o możliwości sprzedaży. Twoje doświadczenie raczej kupują za własne środki lub kredyt? 90% to kredyt. Mieszkania w Warszawie są drogie. Ja bym mocno chciała zarabiać w taki sposób, żeby móc kupić to za środki własne. I każdemu to życzę, ale tak naprawdę, no to tak, większość to kredyty. 9 transakcji z 10 to są kredyty. Są za środki własne. Powiem ci, że mocno to było widać właśnie po tym 2022 roku. I nie tylko wśród Ukraińców, no bo też Białorusinów bardzo dużo się przyprowadziło po tym roku. Więc były transakcje wtedy. Więcej transakcji, bo jakby w sensie nie więcej na pewno niż kredytowych, a ogólnie porównując z dzisiejszym czasem, więcej było transakcji wśród cudzoziemców za środki własne. Ale No bo sprzedawali swoje mieszkanie, tak, wiadomo, tak. że... No my mamy bardzo dużo klientów, którzy sprzedali na przykład w Mińsku. Tutaj zrobiliśmy całą procedurę, znaczy, żeby te środki przyprowadzić do Polski i kupowaliśmy tutaj, więc jak było jakby stać, no to oczywiście można kupić te środki własne, ale zdecydowanie większość to kredyty. Porozmawiajmy o kredyt. Teraz można odnaleźć dużo wiadomości o tym, że jakiś Białorusin nie odzyskał kredyt. Nie wiem, jakiś bank powiedział mu, że nie, jesteś Białorusinem i nawet jeżeli masz obywatelstwo polskie na przykład, masz miejsce urodzenia, jesteś Białorusinem, nie ma kredytu dla ciebie. Wiesz Co ty o tym myślisz? Ja tutaj mam sumną historię z własnego doświadczenia. Mówiłam ci też na początku, że ja pracowałam w banku i kiedy jeszcze pracowałam w banku, to miałam obywatelstwo białoruskie. I to była taka historia, że
ja kierowałam wtedy zespołem, ponad 20 osób, czyli ja naprawdę miałam niezłe stanowisko w banku i wnioskowałam o kredyt. O kredyt hipoteczny i wnioskowałam tylko i wyłącznie do swojego banku, gdzie pracowałam, do Millennium, no bo on dawał mi promocyjną ofertę ze względu na to, że jestem pracownikiem banku. Wiadomo. Fajna była oferta, my zawnioskowaliśmy i pojechaliśmy na wakacje. To był jedyny bank, do którego wnioskowaliśmy, no bo jaka jest możliwość, że nie dostaniemy? Przecież każdy ma umowę o pracę, to jest najbardziej pożądana umowa w bankach. Na czas nieokreślony. Na czas nieokreślony. O, matko. Tak. Każdy miał, wiesz, jeszcze no, pracownik banku, fajne stanowisko. Więc my pojechaliśmy sobie, jesteśmy na wakacjach i przychodzi powiadomienie, decyzja negatywna. Nie, żartujesz. A my już zadetkowaliśmy mieszkanie, czyli daliśmy zadatek. Ja jestem pracownikiem banku. Decyzja negatywna. Ja byłam w szoku wtedy. Ja niedługo później zwolniłam się z banku, no bo w sensie to była jedna naprawdę z przyczyn. Dlaczego? Wiadomo, że to nie była pierwotna taka przyczyna, ale naprawdę dla mnie to był szok. Pracowałam tam ponad 3 lata, kierowałam zespołem ponad 20 osób i dostaję odmowę. To był jedyny bank, gdzie zawnioskowałam. No i w tej odmowie była informacja po prostu, w sensie, że odmowa z przyczyn bankowych i tyle. Ale ze względu na to, że miałam możliwości, miałam podgląd jako pracownik banku do wszystkich tych systemów, no to jak weszłam w ten system, no to komentarz, cytuję, odmowa, państwo agresor. Czyli, no niestety. I był taki okres faktycznie. Jak wojna się zaczęła, to różne sankcje były i wiesz, to stety czy niestety, to się zmienia. I to się zmienia na bieżąco. I teraz Białorusin naprawdę bez żadnych problemów może dostać kredyt. Naprawdę. Są pewne ograniczenia. Na przykład od niedawna jest jeden bank, który powiedział, jak Białorusin chce dostać kredyt u nas w banku, musi mieć kartę pobytu stałego. Ukrainiec może jakby, czy tam dowolna inna osoba, w sensie cudzoziemiec, bez żadnego problemu dostać, natomiast Białorusin musi mieć kartę pobytu stałego. Czyli wiesz, w zależności od banków, to się zmienia. A wracając do mojej historii, my jeszcze mieliśmy czas, zawnioskowaliśmy do 2 innych banków i każdy z tych 2 banków dał nam kredyt. Jak najbardziej. No, więc taka historia i odpowiadając na twoje pytanie, Białorusini dostają kredyty jak najbardziej, po prostu są w niektórych bankach ograniczenia, ale zapraszam jak najbardziej, większość naszych klientów pochodzi z Białorusi i skutecznie dostają kredyty. Gdzie i w jaki sposób musisz pracować, żeby jak najbardziej dostać kredyt? Bo to też różne historie są, że jeżeli jednoosobowa działalność gospodarcza, to trudniej, jeżeli umowa o pracę, to łatwiej. Jak to wygląda? To faktycznie, masz tutaj rację, natomiast też jest dużo mitów na ten temat, tak? Tak samo jest taki mit, że trzeba robić sobie historię kredytową. Tak. To jest nieprawda. Nie? Lepiej nie mieć tej historii, niż mieć negatywną tą historię. A wiesz, jak bierzesz coś na raty, bierzesz kartę kredytową, czy coś na tej zasadzie, no to ty możesz normalnie zapomnieć o tym, że ty tam masz tą ratę, przekroczyć o te 2 dni, 3 dni, a to wszystko idzie do biku, czyli to źle wpływa. Lepiej nie mieć tej historii, naprawdę nie musisz, czyli to jest bardziej takie, wiesz, taki trik sprzedażowy tych osób, którzy są w banku i tak dalej, że kup ten produkt, weź pożyczkę gotówkową i zrób sobie historię kredytową. Nie robimy tego. Nie robimy tego, to jest mit. No i właśnie jeżeli chodzi o działalność, czy tam umowę zlecenia, czy umowę o dzieło, jest też taki mit, że no nie można. Tak. Można z każdą formą zatrudnienia, o których teraz powiedzieliśmy, tylko wiadomo, że umowa o pracę to jest najbardziej taki pożądany dokument i powiem ci tak, na rynku jest jeden bank, który już po 3 miesiącach, jeżeli to jest umowa na czas nieokreślony o pracę, już daje kredyt. Czyli przychodzisz do pracy, zatrudniasz się 3 miesiące i już możesz wnioskować o kredyt. I naprawdę my mamy dużo takich jakby klientów, co przepracowali 3 miesiące, ale na czas nieokreślony. Na czas nieokreślony. Wiadomo. Tak, tylko wiesz, i taki wiesz, przedsiębiorca, który prowadzi tą działalność już 2 rok i nie może dostać, wiesz, no bo są, zaraz o tym też porozmawiamy. Więc to nie jest takie moim zdaniem sprawiedliwe, że pracownik, który no zarabia załóżmy minimalną krajową, ma większe szanse niż przedsiębiorca, który pracuje, zarabia, a nie ma możliwości, no bo to nie jest tak stabilnie dla banku, ale zaraz o tym powiem bardziej szczegółowo. Czyli umowa o pracę, nawet 3 miesiące na czas nieokreślony i już mamy jeden bank. Ale w innych bankach od 6 czy od 12 miesięcy umowa o pracę. Umowa o dzieło albo umowa zlecenia od 6
czy 12 w zależności od banków. Czyli jak mamy 6 miesięcy umowę o zlecenie czy umowę o dzieło, to już możemy sobie wnioskować. Czyli 6 miesięcy minimum musi być i jak najbardziej możemy. Trzeci warunek, no to tak jak wspomniałeś, to jest jednoosobowa działalność gospodarcza. I to jest jakby najtrudniejsza forma ze względu na to, że banki różnie liczą, czy jesteś na ryczałcie, czy jesteś na zasadach ogólnych, czy masz podatek liniowy, czyli wszystko to różnie liczą, natomiast jak najbardziej z każdym tym wariantem opodatkowania można dostać kredyt. Jeżeli chodzi o banki, to jest kilka banków, gdzie dostaniesz prowadząc działalność rok, ale rok styczeń, czyli kalendarzowy musi być, ale są również banki, gdzie musisz prowadzić działalność minimum 2 lata. I wiesz, najśmieszniejsze jest to, że na przykład w tych bankach czasami są ograniczenia. Czyli jak jesteś, czy wyjątki. Jak jesteś z branży IT, czy medycyna, czy czy prawnicy, no to rok czasu i zapraszam, że możesz przyjść i nawet w tych, gdzie 2 lata trzeba, no to dla takich, wiesz, dla takich zawodów jak programista są wyjątki. Więc to też się śmieje. Nawet jak ktoś jest doradcą kredytowym, no to musi przypracować żeby mieć w tym banku 2 lata, natomiast programista, ktoś z medycyny czy tam prawnicy mogą dostać po roku, więc są swoje wyjątki, ale każda forma zatrudnienia jest jak najbardziej okej dla kredytu, tylko są pewne ograniczenia. A czy jest tak, że jeżeli jesteś klientem jakiegoś banku, to łatwiej dostać kredyt? Już zrozumiało, że jeżeli pracujesz w tym banku, to nie jest łatwiej z twojego doświadczenia. No niestety. Ale wiesz co, są takie przypadki, że jeżeli masz konto w tym banku albo otrzymujesz wynagrodzenie na to konto, no to są jakieś lepsze warunki, typu lepsze oprocentowanie, czy na przykład jeżeli prowadzisz tam konto, no to właśnie jest lepsze oprocentowanie. To nie jest tak, że na pewno tam dostaniesz kredyt, no bo wiesz, jak na przykład masz konto w banku, no jest bank PKO BP oraz PKO SA, gdzie musisz mieć kartę pobytu stałego. No i co, że masz tam konto, a nie masz karty pobytu stałego? Wiesz, o co chodzi? No masz konto, nie dostaniesz tam. I to jest, nie dostaniesz tam kredytu. I to jest taki błąd, przed którym ostrzegam naprawdę widzów, że czasami idą tylko i wyłącznie do swojego banku i mówią, no jak ja w swoim nie dostałem, no to gdzie ja dostanę? Nie, absolutnie to nie jest prawda. Jest szkoda mi czasami tych osób, co jakby odkładają zakup, który naprawdę bardzo chcieli zrobić, ze względu na to, że w ich banku nie dają im kredytu. Ale mówię, PKO SA oraz PKO BP to są takie banki, które wymagają karty pobytu stałego, a reszta daje nam na karcie pobytu czasowego, więc naprawdę warto sprawdzać wszystkie dostępne banki i to nie jest tak, że jeżeli masz konto, no to dostaniesz tam kredyt. Okej, a ile musisz zarabiać, żeby mieć, nie wiem, kredyt, nie wiem, na 500 tysięcy złotych na przykład? Czy jak to wszystko można wyliczyć? To można wyliczyć jak najbardziej, tylko wiesz co, my zawsze zapraszamy na takie indywidualne wyliczenie ze względu na to, że to bardzo zależy od twojej sytuacji osobistej, czyli wiek. Czy masz kogoś na utrzymaniu? Nawet wiek? Nawet wiek? No oczywiście, no zobacz, jak masz już 50 lat, Okej. najmłodsza osoba, która kupiła z nami mieszkanie za pomocą kredytu hipotecznego, to był Białorusin, programista, który zaczął szukać jak miał 20 lat, kupił jak miał 21. Tak, tak. To właśnie też taką samą minę miałam. Wiesz, i ci, co mają już po 30. Tak. Okej, no na przykład, niech będzie mój przykład. Mam 32 lata. Jednoosobowa działalność gospodarcza. Tak. Podatek Ryczałt? na ogólnych zasadach. O, zasady ogólne, okej. Więc nie wiem, na przykład chcę kupić mieszkanie za jakiś 1 milion. Muszę mieć 150 tysięcy własnego. No mniej więcej. Mniej więcej. 100 tysięcy wkładu własnego minimum 10%. Tak. I na różne tam, w zależności od tego, czy to będzie rynek wtórny, czy pierwotny, tak naprawdę jeżeli na pierwotnym będziesz kupował, no to ty musisz mieć, nie wiem, no z 12%, żeby ten zakup się odbył, jeżeli to będzie bez pośrednika, więc jakby od 12 do 15 minimum. Tak. No i co dalej? No i dalej tak, przychodzisz do nas, czy tam do doradcy kredytowego dowolnego. Polecam współpracować z doradcą kredytowym, a nie z konkretnym bankiem, bo każdy doradca daje ci wybór różnych banków. Jak przyjdziesz do jednego banku, to on ci przedstawi tylko i wyłącznie ofertę swojego banku i powie tak, no masz rok tą działalność, do widzenia. A są banki, gdzie otrzymasz kredyt, mając rok tej działalności. Więc najpierw weryfikacja twoich dochodów, ile jest działalności, ile trwa, ile zarabiasz i tak dalej, więc wyliczamy zgodnie z twoją indywidualną sytuacją. Mogę ci powiedzieć, że na przykład
żeby dostać 600 tysięcy kredytu, przeciętnie trzeba zarabiać na jedną osobę mniej więcej 800 tysięcy, przepraszam, 8 tysięcy. Okej, ale to już po podatkach, jakby netto? Na rękę, tak, na rękę, zgadza się. Czyli żeby dostać tak mniej więcej 600, no to trzeba 8 zarabiać. Więc tak to wygląda, ale zawsze liczymy to indywidualnie, bo powiem Ci tak, też zależy, czy ktoś jest na utrzymaniu, czy są dzieci na utrzymaniu, czy są jakieś dodatkowe zobowiązania. To jest bardzo ważna kwestia, typu właśnie raty, albo karta kredytowa, albo pożyczka, na którą namówił ktoś w banku, zrób historię kredytową, a to źle wpływa na nasz kredyt w tym momencie, no bo to są nasze miesięczne zobowiązania i to się odejmuje od naszego dochodu. Powiem Ci tak, że nawet jak ktoś ma kartę kredytową, w sensie taką kredytową z limitem, bo jest karta debetowa, gdzie po prostu nasze środki są i my płacimy, a jest karta kredytowa z takim określonym limitem, tak, że tam bank daje Ci środki i płacisz. Więc bank bierze pod uwagę 5% od wartości tej karty jako Twoje miesięczne zobowiązanie. Czyli jak Ty masz kartę, załóżmy na 20 tysięcy, no to 5%, szybko liczę, 1000 on bierze jako po prostu comiesięczne zobowiązania, nawet jak nie korzystasz z tej karty. Więc to naprawdę wszystko jest indywidualnie. Wyliczamy zgodnie z Twoją sytuacją, ale tak jak mówię, 600 tysięcy to tak mniej więcej 8 tysięcy trzeba mieć, żeby 600 tysięcy kredytu dostać. Na rękę. A czy to jest tak, że jeżeli małżeństwo, to ono może składać swoje zarobki, czy... Jak czy najbardziej. To... okej. Oczywiście, jak najbardziej. Wiesz co? Nawet 800 plus do tego się dodaje, w sensie liczy się jako dochód. Tak. Więc jak najbardziej małżeństwo mogą być razem. Są banki, którzy na przykład, jeżeli mężczyzna pracuje, to znaczy ktoś, albo tam, nie wiem, kobieta pracuje, jedna osoba jak pracuje, a druga nie, obniżają zdolność, bo jakby liczy się, że to Musisz jest wydawać na więcej. utrzymaniu, tak, że to jest osoba na utrzymaniu. Są banki, które jakby prawie równo to liczą, natomiast mówię, to bardziej zależy, wiesz, od sytuacji indywidualnej, więc zapraszam, jakby podliczymy. Okej, a podaj jeszcze proszę więcej przykładów, żeby tak jak najbardziej rozumieć, o co chodzi z tymi kredytami. Podam Ci swój ostatni przykład. To był zakup mieszkania na Mokotowie. 3-pokojowe mieszkanie, prawie 60 metrów, z dużym ogródkiem. Cena po negocjacjach, bo pierwotnie kosztowała więcej, była 1 095 000. Klient miał 20% wkładu własnego, czyli kredytu miał tak 875 tysięcy. I za taką kwotę kredytu ratę miesięczną miał 5150 mniej więcej. Do tego jeszcze dochodzi ubezpieczenie, bo musi ubezpieczyć nieruchomość i życie, jakby, że jeżeli coś się stanie z nim, no to żeby bank miał wyjście z tej sytuacji. Więc 5150 miał ratę przy takim kredycie prawie 900 tysięcy. Za 3-pokojowe mieszkanie na Mokotowie 60 metrów kwadratowych prawie. A czy jest tak, że wygodniej kupować mieszkanie niż wynajmować? Czy to różni się? Wiesz co, moim zdaniem, jak ty chcesz i potrzebujesz dla celów takich, żeby mieszkać, no to zdecydowanie lepiej kupić. No bo dając 10% wkładu własnego, ty płacisz mniej więcej tyle samo, ile płacisz za wynajem. 10% jakby wiesz, to nie jest cała wartość tej nieruchomości. Później i tak spłacasz to ratami i w tym przypadku nikt ci nie powie do widzenia, czy nie możesz mieć psa, a ty mało tego, że chronisz swoje środki, i jeszcze ta nieruchomość zarabia dla ciebie, tak? W sensie, że no, zarabiasz ze względu na to, że ceny rosną. Mój przykład, tak jak mówiłam, w 2022 wszyscy mi mówili nie. Teraz mam dwukrotność od tej ceny, co kupowałam, więc nie wiem, gdzie bym jeszcze zarobiła taką kwotę, ile zarobiło to mieszkanie, po prostu jak ja tam mieszkałam. Więc moim zdaniem, jak na potrzeby własne, jak najbardziej tak. Trzeba kupować. Czy są banki, które bardziej przyjazny dla obcokrajowców lub nie? Wiesz co, tak, ogólnie no, każdy bank na ten moment współpracuje, to znaczy większość banków, nie każdy, oczywiście nie każdy, to źle powiedziałam, ale są bardziej przyjazne banki typu mBank, Santander, Millennium. Tak jak mówiłam też wcześniej, rozmawialiśmy z Tobą, to mówiłam, że na przykład PKO SA oraz BP no, potrzebują karty pobytu stałego, czyli można powiedzieć, że no nie wiem, czy to można powiedzieć, że to jest mniej przyjazny bank, ale jak najbardziej mBank, Millennium, Santander, jeżeli bym musiała się określić, to bym powiedziała, że te są najbardziej przyjazne, jeżeli chodzi o kredyty hipoteczne dla cudzoziemców. I powiedz teraz proszę, jak wygląda ten cały proces kupowania mieszkania? Ja mam na myśli kupić mieszkanie i co dalej? Przychodzę do ciebie.
Co dalej? Tak, najpierw przede wszystkim badamy Twoją zdolność kredytową, jeżeli to jest zakup kredytowy. Jak zdolność jest badana, mamy budżet określony, przystępujemy do tego, że szukamy. Szukamy nieruchomości. Jak znajdziemy tą nieruchomość, to najpierw ja negocjuję ceny oraz warunki transakcji, czyli najpierw przed sprawdzaniem dokumentów robię negocjację ceny, ze względu na to, że jak już poproszę te dokumenty, no to już jest jasna sprawa, że kupujemy to mieszkanie. Więc ja najpierw negocjuję, później sprawdzam wszystkie dokumenty, umawiamy się do notariusza, żeby podpisać umowę przedwstępną, albo ewentualnie możemy podpisać taką umowę przedwstępną cywilnoprawną, czyli samodzielnie, bez notariusza. Nie wchodząc w szczegóły, powiem krótko, że ta umowa z notariuszem bardziej chroni kupującego i sprzedającego. Taka umowa cywilnoprawna podpisana gdzieś tam, nie wiem, w mieszkaniu, no to mniej chroni obie strony. Podpisujemy taką umowę, składamy wnioski do banków, czy tam do banku, który wybraliśmy, czekamy. Teraz średni czas oczekiwania, jeżeli chodzi o decyzję kredytową, to jest z 2-3 tygodnie, czyli to jest dosyć szybko. Tak, na decyzję się czeka od składania wniosku, mniej więcej. Dostajemy pozytywną decyzję, podpisujemy umowę kredytową z bankiem i na podstawie tej umowy kredytowej z bankiem podpisujemy już umowę końcową u notariusza i to obowiązkowo się odbywa u notariusza, ta umowa końcowa i to tyle. To jest cały proces. No i wiadomo, że kiedy podpisujemy tą umowę przedwstępną, to wpłacamy jakąś kwotę, żeby to mieszkanie zarezerwować, żeby ta rezerwacja była za nami. I tutaj wchodzi też w grę kolejny temat, który jest taki bardziej dłuższy, czy zadatek, czy zaliczka, bo to się różni. Zadatek w rozumieniu polskiego prawa to jest coś takiego, że jeżeli na przykład ty sprzedajesz, ja kupuję. Tak. Jak Ja zrezygnuję z zakupu, a zadatek to jest często do 10%, często to jest 10% nawet. Oczywiście to wchodzi we wkład własny twój. No to 10%, na przykład sprzedajesz mieszkanie za 1 000 000. Ja kupuję od ciebie to mieszkanie i ty mówisz zadatek 10%, czyli 100 000. Jak ja odmówię się, powiem, nie chcę, to ty zachowujesz te 100 000. O, Jak ty mi powiesz, nie sprzedam, no to ty musisz mi oddać podwójną kwotę, czyli 200 000. Czyli to chroni, jakby wiesz, to chroni Okej. też kupującego, że do ciebie jako sprzedającego nie przyjdzie ktoś i nie powie, daję ci 50 000 więcej. I ty powiesz, papa, a ja już robię wszystkie swoje procedury bankowe, czyli to jest zadatek. I ważna uwaga, bardzo ważna, że a co w przypadku, jeżeli kredyt nie dostanę? tak. I No co? to większość mówi, zabieram twój zadatek. My ze swojej strony zawsze się staramy, tym bardziej mając takie doświadczenia, jak ja miałam w swoim banku, gdzie pracowałam, tak, zawsze się staramy, żeby w przypadku odmowy w kredycie Kredytowej. zadatek był zwrotny. Z deweloperami jest dużo prościej jakby w tym momencie, jeżeli chodzi o rynek wtórny i agentów oraz jakby osób prywatnych, no to chcą mieć ten zadatek, chcą go zachować. Natomiast my zawsze się staramy, my zawsze o tym rozmawiamy i z 9 na 10 naszych przypadków my mamy ten zadatek zwrotny w przypadku odmów, bo to jest bardzo ważna kwestia. To jest bezpieczeństwo środków klienta. To jest bardzo ważna kwestia. A jest zaliczka. Zaliczka to jest taki awans. Czyli ty możesz jakby w dowolnym przypadku mi powiedzieć do widzenia i ja ci też to mogę tak samo powiedzieć. Czyli to nie chroni jakby żadną ze stron. okej. Więc jakby jeszcze w międzyczasie, jak podpisujemy tą umowę przedwstępną, to wpłacamy coś, co zarezerwuje dla nas to mieszkanie. No i tak ten proces wygląda. Ale z twojego doświadczenia raczej zaliczka lub jakoś... Zadatek. Zadatek. Na 100% zadatek. Zawsze przekonamy Bo tego chroni. klientów. Chroni i twoją, i moją stronę i ja mam pewność, że wiesz, no bo ja mogę zacząć cały proces zakupowy, pójść do banku, a sprzedający powie, rozmyśliłem się. A wiesz, jak masz zapłacić komuś 100 000, no to raczej się nie rozmyślisz. Okej. Twojego doświadczenia, no i ja teraz rozmawiam w języku polskim, ale czy musi jakby ten klient, który chce kupić mieszkanie, wiedzieć język polski i rozmawiać? Żeby u notariusza zrealizować to musi znać język polski, a jak nie zna języka polskiego, no to musi być tłumacz przysięgły. Ja nie mogę na przykład, nawet ja jak prowadzę całą, wiesz, tą sprawę, no nie mogę, bo ja nie jestem tłumaczem przysięgłym, nie mam tej licencji tłumacza przysięgłego. Natomiast są w Warszawie notariusze, którzy podpisują w języku angielskim, więc też można, ale to raczej rzadkość. Najwięcej jak to jest po polsku normalnie, no to musisz mieć tłumacza przysięgłego, jeżeli nie znasz języka polskiego. No i teraz taki raczej, wiesz, blitz, powiedzmy. Czy zdarzy się tak, że ktoś kupuje mieszkanie i zanim
Okazuje się, że ma problemy prawne. Nie wiem, jakieś długi za tym mieszkaniem, czy coś takiego. Niestety tak. Na przykład w akcie może być przypisane dożywocie, że jakaś osoba przez całe życie może mieszkać w tym mieszkaniu. O, I to w akcie notarialnym po prostu. I to jest napisane normalnie, że ma takie prawo. Więc jak najbardziej i notariusz może przeprowadzić taką sprawę, bo on nie musi ci informować o tym, jakie są szczegóły tej transakcji. On musi ją po prostu przeprowadzić, tak? Więc tak to jest. I ogólnie jak masz jakąś nieruchomość, a masz długi na firmie czy gdziekolwiek, i nieruchomość jakby jest twoja, no to jak najbardziej komornicy czy ZUS mogą jakby to, czy bank, jak nie płacisz na przykład, tak, też możesz mieć wpisaną do księgi wieczystej informację o tych długach, więc jak ktoś, tym bardziej, jak ktoś kupuje za środki własne, wiesz o co chodzi, że jakby nawet tego nie otwiera, nie sprawdza, bank też tego nie weryfikuje, bo do banku nie idzie, więc niestety tak, na to trzeba zwracać uwagę jak najbardziej. ale w jaki sposób to można sprawdzić? Akt notarialny. Sprawdzamy, weryfikujemy akt notarialny sprzedających. Sprzedający nam daje akt notarialny, czyli jak on kupował to mieszkanie, to wszystko tam było opisane, na jakich warunkach, kto jest właścicielem i tak dalej. I księga wieczysta to jest taki rejestr, czyli kadastrowa kniga. Księga wieczysta to jest taki rejestr, który jest ogólnie dostępny na stronach internetowych, to znaczy na stronie internetowej. Sprawdzasz księgę wieczystą konkretnego mieszkania i masz tam właścicieli, czy jest hipoteka, czy są zadłużenia. Czyli w taki sposób sprawdzamy dokumenty, weryfikujemy. Kiedy ja na przykład zdecyduję się na kupowanie mieszkania, nie wiem, jakie są pytania do mnie, ja sam muszę zadać, wiesz, nie wiem, czy mam stabilną pracę, coś takiego. Przede wszystkim, jeżeli planujesz zakup kredytowy, to zdolność kredytowa. To jest podstawa. To jest taka podstawa, bo wiesz, czasami ludzie naprawdę popełniają błędy i zaczynają szukać wtedy, kiedy nie sprawdzili zdolności kredytowej. Coś rezerwują, podpisują i tracą po prostu środki, jak podpisali to samodzielnie, jak zadatek jest niezwrotny. Przede wszystkim to jest podstawa, taka podstaw, badanie zdolności kredytowej. Od tego zaczynamy, a później już mając budżet, czyli ile jakby możesz, na co możesz sobie pozwolić, no to zaczynamy szukać taką nieruchomość, która odpowiada temu budżetowi. Gdybyś miał dać jedną radę, nie wiem, Białorusinkę o mieszkaniach w Warszawie lub ogólnie w Polsce, co bym powiedziała? No, bazując się też na przykładzie na przykład swojej koleżanki, naprawdę albo zweryfikować rynek, albo pójść do specjalisty, który zna ten rynek dobrze, żeby po prostu nie mieć takiej sytuacji, że kupisz coś albo trafisz, nie wiem, na jakąś nieruchomość, która ma długi i tak dalej. Czyli zapoznać się z rynkiem, no i zapoznawać się z dokumentami to na pewno. No i tak, na koniec, jeżeli nasi widzowie chcą kupić mieszkanie, jak z tobą skontaktować? Ze mną można się skontaktować na różne sposoby, można do mnie, my oczywiście tam też możemy się spotkać z klientem w biurze, jak ktoś potrzebuje, natomiast najczęściej ktoś pisze do mnie albo na Telegramie i my się umawiamy, albo na Instagramie, więc mogę później zostawić kontakt do siebie. Super, wszystko będzie w opisie tego odcinka. To był podcast zrobiony w Polsce i zrobiony w Polsce. I do następnego odcinku. Dziękuję. Dziękuję bardzo.